Nije to što misliš, nego ja sam... bolestan sam. Pa dobro. Šta, ti čim dođeš tamo, prijavi se pa ćeš se tamo lečiti. Ajde, da, ali nije... Ajde samo potpiši, izvoli. Ne, nije... Ček, ja ne bi ni išao. Ja ne bi ni išao, drago mili, ja... Ne, nisam ja za tebe, mili. Dobro. Nisam ja za tebe, mili. Izvini, stvarno ti kažem, bolestan sam, jako sam baš bolestan. A šta ti? Ja želim da se pregledam. A šta te boli? Ajde, boli me, tu me boli, evo tu, evo ovo ovdje me boli, tu i tu me boli ovdje i odozgo mi se spušta. A gdje te boli? Evo tu, tu me boli sve. Sve ovo me boli, sve. Nemoj, Đoko, brate, mili. Pa nemoj to da radiš. Pa šta treba da ti prilepe da si simulant? Jel to hoćeš? Ne, ne, Dragane, stvarno ti kažem, babe mi moje, ja bi rado, najradije bi sad otišao u vojsku, ali ne mogu zato što dobro, hoćeš, noćima ne spavam. Dobro, hoćeš uput za pregled? Ne, ne, nazvat ću, imam ja lekara u Debelom Bregu, doktor Bela radi. Sad ću ga nazvati baš da mi kažem.